Nyob zoo sawv daws rov los ntsib kuv Thov Kaum Hmoob dua ib zaug nyob rau daim video no thiab. Raws li peb sawv daws paub tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj tsiaj loj los yog tsiaj me zoo tsis sib xws. Yog li kuv thov coj peb sawv daws mus saib 10 hom tsiaj uas loj tshaj plaws uas tau tshwm sim nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Thib 10, Paraceratherium. Thaum nej pom ntxhw lawm nej yuav xav tias ntxhw yog ib hom tsiaj uas loj tshaj plaws, tab sis mas yog muab piv rau Paraceratherium ces ntxhw tsuas yog ib hom tsiaj uas me me xwb. Paraceratherium yog ib hom tsiaj noj zaub uas loj kawg nkaus li, hauv av txog rau saum nws lub xub pwg siab txog 48 mev, tag nrho tus tsiaj siab txog 7 mev, hnyav 35 txog rau 44 txhiab phaus los yog hais tias 15 txhiab txog rau 20 txhiab kilogram. Paraceratherium kheev nyob ib cheeb tsam ntawm teb chaws Suav, teb chaws India, teb chaws Kazakhstan thiab teb chaws Pakistan. Paraceratherium muaj sia nyob rau thaum xub pib ntawm nyuv Oligocene mus txog rau ntawm qab nyuv Oligocene, los yog tias kwv yees li 34 lab los txog rau 23 lab xyoo dhau los. Cuaj, whale shark los yog hais tias pas xab lam vas. Pas xab lam vas yog ib hom ntses pas xab lam uas loj kawg nkaus li, muaj peev xwm ntev txog 18.8 mev thiab hnyav txog li ntawm 20 tuj nkaus. Pas xab lam vas feem ntau lawm pom nyob rau dej hiav txwv Thuaj Pais, tab sis mas tsis tshua pom nyob rau qhov uas nws muaj dej txias li ntawm 20 oo xam Celsius. Pas xab lam vas muaj sia nyob li 80 xyoo nkaus. Yim, Leedsichthys. Leedsichthys yog ib hom ntses uas loj kawg nkaus thiab nws muaj sia nyob rau nruab nrab ntawm nyuv Jurassic. Hom ntses no raug nrhiav pom cov pob txha los ntawm tus nam tshawb fawb neeg Askiv muaj lub npe hu ua Alfred Nicholson Leeds, yog li no los txog xyoo 1889 thiaj li muab lub npe no coj los tis rau hom ntses no. Raws li kev tshawb fawb hom ntses no nws ntev txog li 16 mev thiab hnyav txog 43 txhiab phaus los yog kwv yees li thaj tsam 20 txhiab kilogram. Xya, Kronosaurus. Kronosaurus yog ib hom dinosaur nruab dej uas loj kawg nkaus, muaj peev xwm ntev txog li 9 mev mus txog rau 10.9 mev, thiab hnyav txog li ntawm 30 txhiab mus txog rau 40 txhiab phaus los yog 15 txhiab mus txog rau 20 txhiab kilogram. Kronosaurus muab tis npe raws li tus thawj ntawm lub teb chaws Greek, Kronos. Kronosaurus muaj sia nyob rau thaum xub pib ntawm nyuv Cretaceous los yog nyuv Aptian los txog rau thaum yuav luag tag nyuv Albian, kwv yees li 100 lab xyoo dhau los. Rau, Titanoboa. Tej zaum nej yuav pom hais tias niaj hnub tam sim no nab anaconda yog cov nab uas loj tshaj plaws, tab sis mas yog muab piv rau nab Titanoboa ces yeej piv tsis tau Titanoboa ib qho me me li. Nab Titanoboa muaj nyob ib cheeb tsam ntawm La Guajira qaum teb hnub tuaj ntawm teb chaws Colombia. Nab Titanoboa ntev txog li 12.8 mev thiab hnyav txog li 1135 kilogram. Nab Titanoboa muaj sia nyob li thaj tsam 58 mus txog 60 lab xyoo dhau los, los yog hais tias nyob rau nruab nrab ntawm nyuv Paleocene. Tsib, Megalodon. Megalodon txhais tias hniav loj, yog ib hom ntses pas xab lam uas loj tshaj plaws. Megalodon muaj sia nyob thaj tsam li 23 lab xyoo txog rau 3.6 lab xyoo dhau los, los yog hais tias xub pib ntawm nyuv Miocene txog rau nyuv Pliocene. Megalodon yog ib hom pas xab lam uas txheeb ze tshaj plaws rau hom pas xab lam dawb niaj hnub tam sim no, los los yog hais tau kiag tias yeej yog kwv tij xwb. Megalodon ntev tshaj plaws ces txog 18 mev, ho yog hais tias ntev xab liaj ces yog 10.5 mev thiab hnyav txog 7,000 phaus. Megalodon muaj zog tom txog 110,000 mus txog 180,000 newton, los yog hais tias 25,000 mus txog rau 40,000 phaus nkaus. Plaub, Spinosaurus. Spinosaurus muaj chaw nyob rau ntawm ib cheeb tsam ntawm qaum thaj vij Africa. Spinosaurus muaj sia nyob rau ntawm qab nyuv Albian txog rau nyuv Turonian, los yog hais tias 112 txog rau 93.5 lab xyoo dhau los. Spinosaurus ntev 15 txog rau 16 mev, siab 4.3 txog rau 7 mev, thiab hnyav thaj tsam 6.4 txog rau 7.5 tuj. Peb, Argentinosaurus. Argentinosaurus yog ib hom dinosaur uas loj tshaj plaws, muaj nyob rau ib cheeb tsam ntawm teb chaws Argentina. Argentinosaurus muaj sia nyob rau qab ntawm nyuv Cretaceous los yog hais tias kwv yees li 90 lab xyoo dhau los. Argentinosaurus yog ib hom tsiaj nruab nqhuab uas loj tshaj plaws uas tau muaj tshwm sim nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Argentinosaurus ntev 30 txog 39.7 mev, thiab hnyav 50,000 txog 100,000 kilogram. Hom dinosaur no mus kev ceev 7 kilomev toj xuaj moos. Ob, Shastasaurus. Shastasaurus yog ib hom dinosaur nruab deg uas loj kawg nkaus, muaj sia nyob ib cheeb tsam ntawm qab nyuv Triassic. Shastasaurus muaj nyob ib cheeb tsam ntawm daim av Amelikas, daim av Canada thiab daim av teb chaws Suav. Shastasaurus ntev txog li ntawm 20 mev, thiab hnyav txog li ntawm 800,000 phaus los yog hais tias 40 txog 50,000 kilogram. Ib, The Blue Whale los yog hais tias pas vas xim xiav. Pas vas xim xiav yog ib hom ntses uas loj kawg nkaus, nws ntev txog li ntawm 29.9 mev, thiab hnyav txog li ntawm 173,000 kilogram. Yog ib hom tsiaj uas loj tshaj plaws uas muaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Pas vas xim xiav no raug neeg tua heev li, yog li no los txog xyoo 1967 thiaj li muaj kev teeb tsa qhab nab kas mab kas pas vas xas koos khwb. Yog li no qhab nab kas mab kas pas vas xas koos thiaj li tau tawm maj tib txwv tsis pub neeg tua cov pas vas no ntxiv lawm. Qhab nab kas mab kas pas vas xas koos kwv yees tias muaj li ntawm 382,595 tus pas vas raug txhom coj los muag nyob rau xyoo 1868 txog rau xyoo 1978. Nyob rau niaj hnub tam sim no thoob plaws lub ntiaj teb no muaj cov pas vas xim xiav no kwv yees li ntawm 10,000 txog rau 25,000 tus uas muaj chaw nyob xws li hauv qab no. Qaum teb hnub tuaj ntawm maj has xaj mub Pacific muaj 1,647 tus. Nruab nrab qaum teb ntawm maj has xaj mub Pacific muaj 63 tus txog 133 tus. Qaum teb maj has xaj mub Atlantic muaj 1,000 txog 2,000 tus. Maj has xaj mub Antarctic muaj 2,280 tus. Teb chaws New Zealand muaj 718 tus. Qaum teb maj has xaj mub India muaj 270 tus. Teb chaws Chile muaj 570 tus txog rau 760 tus. Yog hais tias koj nyiam peb cov video thiab no thov pab nias subscribe thiab nias like pub rau peb thiab nawb.